Malɛ, malɛ, ji̱ ŋäthä Kuɔth. Cä kɔn diaal ner gua̱n kɔn diaal lä kɔn thi̱n. Cä ben nhiamdun kɛ kui̱ ŋi̱i̱kä Sabbath School kɔn a liŋ. Ci kɔn ben kä ŋi̱i̱c in diɔ̱ɔ̱kdiɛn. Banɛ kulɛ ruac kä cäŋ in ŋuandiɛn. Kɛn kɔn wä nhiam banɛ pal. Lɔcdä tɛth Kuoth cakɔ ben nhiamdu. Puɔth kɔ kä lɛy kɔ. Käm nɛy rietku kɛ ciöt Yecu Kuäär mi di̱i̱t. Amin. Gɔaa, ruacɛ banɛ lat ɛn walɛ cɛ tha̱a̱ŋ i̱ pɛm titik. Pɛm titik. Ca gɔ̱r kɛ pɛm ti ŋuan. Duŋni ɣöö ci Peter kɛnɛ tok la pɛm ti ŋuan. Cɛ tok la pɛm kɛl. Ala Yecu Kritho. Peter cɛ kɔn jiök i̱ ce̱tkɛ mi cia ben kä jɛ ɛn pɛm in tëk min ca lo̱k ɛ naath. Kä duŋni ɣöö jɛn kɛ jɛn in gɔaa ni jɛn waŋ Kuɔth. Min ca lo̱k ɛ naath kɛ jɛn in gɔaa ni jɛn waŋ Kuɔth. Kɛ jɛn in ca mek. Ruac mɛ jɛn ca lat kä Peter nhiam. Tiök rɛw bɛth 4. Mo̱o̱ kɔn wee yɔ kä bɛth in dhiecdiɛn. Bi kɔn riet in ca pɛm di ŋuan lat thi̱n bi kɔn kulɛ wä jek. In ca pɛm di ŋuan ca kɛ kek thi̱n bi kɔn kulɛ wä jek. Ca kɔn diɔ̱k yɛn panykun kɛ yɛn pɛm titik. Ti ca la̱t. La duël yieekä ti la kua̱r palä. Ti bi muc ti nhɔk Kuoth kɛ kam Kuoth. Kɛ ŋa? Kɛ Yecu Kritho. Kɛn muc kɔn ba kɛ nhɔk kɛ ŋa? Kɛ Yecu Kritho. Ci wä ba kɛ nhɔk baaŋ, ba kɛ nhɔk kɛ Yecu Kritho. Mi rom ni kɔn kɛ Kuoth ɛ teny. Thilɛ duɔ̱ɔ̱p mi dee Kuoth muc kɔn dee kɛ nhɔk jɛ. Duŋni ɣöö mi naŋ kɔn muc kɔn kɛ jɔk Yecu Kritho. Ɛ jɛn dee kɔn gua̱a̱th kulɛ jek kɛ nhiam Kuɔth. Ɛ jɛn banɛ gua̱a̱th kulɛ jek kɛ Kuoth. Kɛ ɣöö bakɛ naŋ Yecu Kritho. Kä tukdɛ ca kɔn thiec. Ca kɔn jiök ɣöö kɔn ɛ ti ci pɛn ala ji̱ dueer, ala ji̱ dueeri. Dee wä lɔ tuɔɔk kä dieen dee kɔn lɔc Kuɔth jakä tɛth. Derɛ tuɔɔk kä di? Kä canɛ pɛn ala ji̱ dueeri dee kɔn lɔc Kuɔth kulɛ jakä tɛth di? Ce̱tkɛ mi ca lar kä Ibru cio̱k 11 bɛth 6, kä Ibru cio̱k 13 bɛth 21. Banɛ ta̱a̱ ŋäthkä dee kɔn lɔc Kuɔth jakä tɛth jɛ, banɛ jɛ wä jek thi̱n. Ci Puɔl ruac lat kä ji̱ Rom cio̱k 8 bɛth 1 kɛnɛ Rom cio̱k 5 bɛth 8. Ci Puɔl kɔn jiök thilɛ Kuoth tɛmɛ rɛy Yecu Kritho. Kɛ ɣöö mëë ŋot kɔn la ji̱ dueeri ci Kritho li̱w kɛ kui̱dan. Ruac ɛmɛ ɛ jɛn ɛ ci Puɔl ɛ lat kä ji̱ Rom. Kɛ ɣöö ci Kuäär Kuoth puɔ̱th baaŋdɛ jɛ ka̱m kɔn. Ɛ ŋuɔ̱t ɛ thilɛ mi canɛ la̱t. Ci Kuäär Kuoth cɛ puɔ̱th baaŋdɛ cɛ ka̱m kɔn. Ɛn Kuoth puɔ̱nydɛ. Cɛ kɔn diaal cu cop. Cɛ kɔn diaal cu moc kɛ baŋ bä. Ɛn ɣöö dee kɔn ni lo̱k kiɛ dee kɔn ni nhɔk. Täämɛ ca kɔn ka̱m baŋ ɛ tɔ̱nɛ. Ɛn ɣöö dee kɔn nhök Kuɔth bä, dee kɔn ni lo̱k kiɛ dee kɔn ni nhɔk. Kɛn baŋ da̱ŋ rɛw ti kɛ ti ci Kuoth kɛ ka̱m kɔn. Tɔ̱tɔ̱ nyuɔth kɛn nhök Kuɔth. Kɛ ɣöö duŋ mi ci nhök Kuɔth, ala ɣöö ram in la nath ɛ kɛɛp kɛ buɔ̱m. Dee kɔn cu jiök kua ben nhɔk ɛn a. Kɛ ɣöö cä kɔn kɛp kɛ buɔ̱m. Dee kɔn cu jiök i̱ thilɛ ɣöö bia lo̱k kua ben ɣöö bia kɛp kɛ, bia ben, dee kɔn cu kɛp kɛ buɔ̱m. Kä Rom cukɛ 5 bɛth 8. Ɣöö ci Kuäär Kuɔth cɛ nhökdɛ cɛ nyuɔth kɔn. Kɛ ɣöö rɛydɛ mëë ŋuɔ̱t kɔn la ji̱ dueeri ci Kritho li̱w kɛ kui̱dan. Ci li̱w kɛ kui̱ dueeri kɔn kiɛ kɛ kui̱dan. Jɛn ca lat bä kä Jeremia ciök 31 bɛth 3. Cɛ kɔn jiök bä ca kɔn luɔc maarä kɛ Kuoth. Dee kɔn Kuoth luɔtdɛ jakä tɛth. Dee kɔn gɔaa wandɛ. Ŋa̱th in tekɛ kɔn kɛ la̱t kɛnä min ca rialikä ɛ kɛndan ni Yecu Kritho. Ɛ jɛn ci kɔn lat bä kä Peter mindan. Ɣöö mi kɛn Kuoth kɔn, mi kɛn rɔɔdɛ mat, ɛ kɛn rɔɔdɛ mat kɛ kɔn. Kɔn i̱ ti ci pɛɛnti thilɛ duɔ̱ɔ̱p mi dee kɔn lɔc Kuɔth jakä tɛth. Ci kɔn dee tekɛ luɔt. Duŋni ɣöö ŋotdɛ kɛ puɔ̱th baaŋ Kuɔth kɛnɛ kɔc lɔaacdɛ. Cɛ kɔn kam duɔ̱ɔ̱p rial kɔn kä kɛ jɛ. Kɛ la̱t mi ca la̱t i̱ Yecu Kritho. Ɛlɔ̱ŋ, ɛlɔ̱ŋ. Kɛ Yecu dee kɔn muc ti gɔw, dee kɔn kam Kuoth, muc ti nhɔk Kuoth kɛ. A jɛ ruac kɔn kuɔn kɛ Peter. Yecu Kritho ɛ jɛ ram ɛn banɛ ŋa̱th kɛ jɛ, jɛ ram ɛn bi muc kɔn tin gɔw, jɛn bikɛ naŋ ɔ, bikɛ nɔŋ Kuoth. Ko̱rɛ Yecu kɛ kui̱ thiecdan kɛ pal. Ɛ jɛn bi Kuäär Kuoth bi nɛy tin ŋa̱thkɛ jɛ bɛ kulɛ jak rɔ̱ŋ kɛ la̱t ti gɔw. Kuoth kɔn cu liŋ kɛ cu lär rɛydan. Kɔ ci kɔn Kuäär Kuoth ci kɔn lɔ jakä tɛth. Kɔn cu gɔaa wandɛ. Jɛ ruac ca lat ɣöö bi kɔn cu gɔaa waŋ Kuɔth. Ɣöö waŋ nɛɛni diaal tin bi ŋa̱th diɛn ɛ Kuoth tin bi jɛ lat. Bakɛ cu cɔl i̱ ji̱ cuŋni. Bakɛ cu cɔl i̱ ji̱ cuŋni. Waŋ Kuɔth. Kɛ thiec kɛ Yecu Kritho. nhiam Kuɔth. Kɛ ɣöö bɛ pal kɛ kui̱dan. Bi kɔn cua nɛy ti gɔw. Banɛ ciaŋ cuŋni cu jek kɛ ŋa? Kɛ Yecu. Kɛ ɣöö ciaŋ cuŋni Yecu ɛ jɛn ɛ ca kuɛn kɔn. Kɛ ɣöö nɛy diaal tin ci nhökdɛ loc bakɛ cu gɛr. Bakɛ cu jakä cɛɛt kɛ Yecu. Kɛ luaŋ in gɛr Kuoth ɛ kɔn. Ɛ jɛ luaŋ in gɛr Kuoth ɛ kɔn kɛ jɛ. Ci ɣöö bi kɔn gɛr kɛ kui̱dan kärɔ̱. Kɛ ɣöö bɛ te rɛydan. Ci ɣöö kɛ gua̱a̱th kärɔ̱. Bɛ te rɛydan rɛy cɛ mi. Bi ciaŋ kɛnɛ min ca kɔn kɛn kɛ jɛ. Bɛ cu te rɛydan. Ca kɔn kulɛ thiec inɛ. Kä lesson dan ɣöö pal Yecu kɛ kui̱dan ro̱o̱ nhial. Kɛ kui̱dan ɛn tɛm. Ɛ ta̱a̱ mi tɛɛdiɛn. Derɛ kɔn bum kɛ jɛ mɔ. Derɛ kɔn bum kɛ ta̱a̱ mi tɛɛdi. Ni mɛ bumɛ kä kɔn kɛ ɣöö cäŋ thilɛ kɔn luaŋ bi Yecu Kritho jɛ luaŋ kɛ kɔn. Ɛ cäŋ ca palan mi liŋ. Ba palan liŋ kɛ Yecu Kritho. Kɛ ɣöö bi Yecu ɛ lar i̱ kɛ nɛy ti cɛ li̱w kɛ kui̱diɛn. Nɛmɛ jɛ ruacɛ dee kɔn ɛ liŋ. Kɛ ɣöö ba palan ba jɛ liŋ kɛ Yecu Kritho. Bi kɔn wä rɛy bä kä Luk cɔɔc 2 bɛth 35. Kɛ Jɔ̱ɔ̱n nhiam cɔɔc 3 bɛth 2. Kɛ Korinth nhiam cɔɔc 16 bɛth 51 wä 57. Ti̱ti̱ kɛ kɛn in dee kɔn kɛ liŋ kä jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Kuoth a puɔth kɔn ni pal ni. Lɔc tɛth Gua̱di̱n kɛ ɣöö ci kɛ ŋi̱eec in. Luaŋ bä kä ji̱ ce̱tkɛ ni la kuäär. Amen.